Khapangni takhuk tei bukhuk song, puilano lamsogo chini Yakhrai TV nai tongnai lukurokno. Tamle himba chwng tabuk phai sokpaijak Tulasikor RD block bai khopjak Pholoka kami amchaio. Pholoka kami amchaini lukurokno chwng thangwi nai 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 tamni bagwi jwngjal tamo tong. Tei borok bai lukurok bai chwng malaiwi borok bai kok sai khna rwnai, bongni tei jwngjal tamo tong. Norok nai tongni choya karwi chini Yakhrai TV. Buphuru achai sina, thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Naising, naising, halini rokno. Eba watwi, eba twi rok phaikha hwnkhe, mo twi rok kwbang kwbang eba torwi phaikha hwnkhe, lukurok thang laisok khai miya. Borokno le kok le kwcharo vote gana phaikha hwnkhe, nokni lama, twi, haya khe ba sujog subida rinai hinwi. Phiya ba tabuk bo aswk bisi kwbangma wng tongkha, tabuk phano swnamjakya kho. Haphango phainai phain tongo, thango phaio, thango phaio, tabuk phano BJP, IPFT haphango phaijak. Tabuk phano mungsa sujog rijakya, mungsa khlaijakya, lukurok sao chini oro kunu mungsa sujog manya, sujog subida maya, twi maya, lama maya hai kaham khlaijakya. Phiya abo bo somoi khlaijakno swngmung kwchajak lukurokni thani. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thele khao kwlaijak nugwini kha yokya de. Nini thele khao kwlaijak nugwini kha yokya de. Naising, naising, halini. Chwng tabuk phano lukurok bai malaiya kho, tei bwswk bo chalno kho. Tabuk phano chwng lukurok bai thang malaiya kho, malaiwi chwng kok lam salainai tamo sa. Tei lahar rok bo swnamjakya, nok, watwi hubung phairok wngkhe nobar watwi hwnkhe lama jai jai khaijakya. Phiya ba buphuru lama jai jai khaijakno, buphuru nai phaijakno. Buphuru achai sina. Ikona sidi. Mwnai, nini bumung tamo sakha de? Esmal Debbarma. Bo class o pori? Class 5. Hingke norok tabuk porina bagwi yang twi, yang lama twi aswk twi kotorma, gorma twi thangkha hingke twi rok torkha khe laida manna bobo hai? Phaimiya wngo. Phaimiya wngo. Hingke nini school ni bumung khe tamo? Phalokabari JB school. Phalokabari JB school. Hingke lama rok hamya ni bagwi norok phaimiya ta. Hingke mo twi rok jodi torwi, twi rok torkha hingke bo norok thangmaya wngo. Hingke nwng lukurokno tabuk je haphango je tongnairokno norokni mo lama swnamjakna bagwi tamno tam kwcharna muchung sala, lama kaham da khaina muchung? Lama kaham khaina muchung. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Naising, naising, halini rokno tei bwswk naising sina, tei bwswk naising sina. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina, buphuru achai sina, buphuru achai sina. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chini Yakhrai TV naiwi tongnai lukurokno chwng omono kok kwcharnai, tamni hwnba chwng thang tongkho. Chwng prai 2 ghonta hoite 2.5 ghonta rok himkhna. Tabuk phano chwng lukurok bai thang malaiya kho. Chwng thangnai tabuk, thangwi nainai, borok lukurok bai thangwi kok salai nainai, bongni aro bobo hai jwngjalo tong. Chwng abo swngnai, chwng borokno thangwi malai nainai. Tamni hwnba chwng tabuk chwng waisa phano phabo phaijiya kho o kami rogo. Chwng tabuk Reang bosti amchai o thangwi chwng tabuk phano sogwiya kho, tobo chwng thanai nai, chwng norokno mangpili phunuknai, nai tongdi chini Yakhrai TV. Naising naising phalini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising phalini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tabukno phai sokpaio Reang bosti amchaio. Phiyaba lukurokni tamo jwngjal tong, chwng borok bai malaiwi chwng kok salai nainai, norok nai tongdi chaya karwi Yakhrai TV. Ikona sigi sal panani nokhaya phang taksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising phalini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Hwnkhe khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tabukno phai sok paijak Reang Bosti kami amchaio. Hwnkhe chwng oro kaisa mankha chini takhuk chakra, chwng bini khuktwi kok the thaini khwnalani eno tamo bobo hai jwngjal. Dadu no puila no lamsogo chini Yakhrai TV o. Hwnkhe, kaham no. Hwnkhe puila no sagaradi, nini amchaio tabuk nini para o eba khe ba twi rok, eba khe ba nok rok, somosya rok, bobo hai rok. Chini twi bo somosya no. Mane tabuk to motamuti chole tongkho. Mane borsa kal paikhe ulo khe masing khe twi kwrwi thango. Khe a twi ni somosya bo chwng kono bo line kwrwi. Hwnkhe lama hwnkhe bare bare chwng lama bo sankha. Amne lama bo tak busuk, tak porjonto tongyakho. Tei khe nok bo iko mannai manai sema, seman hamsan kisa mankha, soi sat gon mankha. Abo pore khe tei sokpai tongmo porjonto aro tei abo manya ta. Mayang thangkha. Khe amtwi ta. Hwnkhe tei kaisa swng dadu no, school rogo khai eba school rok khai rwng swrwngjaknai nok rok khai eba tora tong? Ekmatro ku tangkre abo Anganwadi simsi abo to, abo bai kamchuk ya ble. Hwnkhe o Anganwadi khe master da phai? Abo amna ta, modi modi phai, phai, phaiya mang bango. Hwnkhe sastro rok khe busuk rok tong na? Sastro rok tabuk to kwrwi se, kwrwi se kwrwi prai romdi. Student. Hwnkhe khe master rok khe phada phaisa? Modi modi phaiya, mane sapta por o ya apti rok ta. Hwnkhe dadu nini tei kaisa saka de. Nini eba vote da, vote, ration card rok da tong eba bobo hai? Ration card ani simi kaisa Antodaya tongmana. Hwnkhe oro noksa tei kungsa Antodaya tongo. Tai khe to BPL rok. Ate APL rok ate rok. Hwnkhe nokni oro o je sorkar tabuk je tongnai, BJP, IPFT je hapango je tongnai rok, norok o area o phaiwi, waisuk phaiwi nai de thang paikha na bobo hai? BJP khe to phaiya kho. Hwnkhe ano Motha rok, borok khe phaio. Hwnkhe o BJP ni dol no ta abo, abo waisa age rok phaio, tao khe to phailiya. Wngkha o INP, IPT rok, IPT rok. IPT rok. Tao khe to phailiya borok. Hwnkhe aphuru rogo phaiwi le norokno tamo kok kwchar? Aphuru khe borok bo sao, a lama wngnai kok, lama rok wngkha oro twi rok bagwi borok bo bebosta wngna kok nok rok. Tabuk phano swnam rijak ya ta? Tabuk phano swnam rijak ya. Aborokno mane borok kuno care khainiya ta? Naiya. Je phaiya sai thang phaikha, paikha bo, abtino. Hwnkhe tabuk je ADC hapango je tongnai, borokno le nini khuktwi tamo kok kwcharna muchung? O, ADC o tabuk tongnai borok khe to, tabuk to bortoman to sai tongra o, kaham kokno sa tongo, mane tabuk porjonto kono line kwrwi rok ta. Hwnkhe abo hai rok sa kota. Hwnkhe tamo le norokno kok kwchar kwlang ba eba norokno tamo hinwi kok rok ri kwlang? Chwngno kok rimo rok khe to chwng khe to Motha, chwng khe to thangsa tongnang kokno. Khe chini raja ni Motha chwng jokhon wngkha, raja bwsano wngkha, busuk chwng. Hakhe chini Motha ni jotono okra ni bo, hakhe wngkha raijoni bubagra. Borok phaimani hwnwi chwngno kha kwchang kheno chwng bono chwng joto somorthon rwlaio. Hwnkhe dadu ni year rok khe bwswk wngkha la? Year de, year amne 79 rok wngkha. Hwnkhe nini logi song khe tora tongkho? Ani logi song 13 bosor, 14 bosor kakha bo wngkha thwimani. Hwnkhe nini nukhungo tabuk koi jona rok tong? Koi jona poribar tong? Nukhungo khe to cherai mangnwi, eke o cherai ka ani hamjwk bai borok, borok bukhuknwi borok, borok bukhuknwi borok ma bwrwi ang bai khe pas jona ta khorokba poribar o. Kada kaijak bai kha? Kaijak kho borok khe to, abo to kaisa pore tongo, tamo se cherai cherai siko, siko. Kaisa khe borti siya kho. O ta bo rwng nokhla rogo rohorjak tong ba? O wngkha ayang Behlani wngkha tamo se khmo. O, ha? O, Kola Bagan. Kola Bagan. Kola Bagan, wngkha Kola Bagan klai ya nani? Basibari. Aro bwrwi masa borti. Hingkha kai nini tei kaisa swngmung dadu nono. Nini o nongni o amchaio je nini o area o hinkhe pherang rok khai rida rijak, phada phaikha sa na tora tong? Abo lukurokno kisa saimana bagwi khai sana gana. Abo to kuno line kwrwi kho pherang rok kotor. Hinkhe dabi daba rok khai norok kuno mada mankha? Dabi daba ekmatro o kam simi se haptiro kam rok. Kuno kam rok ba korok rega ni kam rok haptiro ta. Sudu regar simi nok te aboni bade kuno dabi manya kho? Manya kho abo khe. Nok rok bo manya kho ta? Nok bo manya kho. Mok motamuti 6-7 bar ba abo to seman bisa lai thangkha. Khe aboni pore tei koto kono kono a phai tongma se sa. Wngkha tabuk khe a jotono clear wngkha tabuk khe hima se ulo se kwrwi kha wng thango. Borok bo thang habri kha, borok wngkha. Ekdom nok kusa lek se kwrwi kho tabuk. Hingke tei kaisa swngmung dadu. Tabuk to nongni usuk hakchal, usuk hakchalma. Hingke bahai khe je nongni o jagani lukurok sak hamya eba wngkha hingke eba wngkha sak naijaknani rok hingke bo thaio thana nang? Abo khe to chwng Tulasikor, Tulasikor to Khowai thana nango. Aboni bagwi no chwng lama, chwngno lama ridi kaham, ako to mano lama se tiko ta porjonto wngnai ma se sokphiya khe. O je ta je ani chwng je phaimani aro jora thangma tongo. Bobo hai rok khe twlangjak abo? O bale ma tlango. Balwi ma tlangjak ta? Balwi ma tlango. Hingke dadu tei kaisa sak deria rokno khe bahai khe tlangjak? Sak deria bo tamo baisa wngkha kade khe osubida wngkha hingke bo tei wngkha waying hai khe ri khai phano bale ma tlanglai ta haptiro khe. Hai phano lama rogo kunu obo hai kebengmung eba tora tong? Lama rok to kunu somoi khe kebengmung bo wngpho mano. Hakhe abo sasuk maya de. Hingke norokni tabuk sudu lama, hai khe ba pherang, hai khe ba twi, omo twi rok nangwi tongo ta? Abo no nang tongo chwng khe. Daduni bumung khe sai khna rikha de, tam bumung? Chandiram Reang ho. Acha, belai no hambai dadu do. Hingke khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha chini takra ni khuktwi, borokni bobo hai jwngjal. Tiprasa ni tei jwngjal yakak sino. Buphuru bo manthai mansino swngmung kasajak sinai nungnai rok thani. Naiwi tongdi norok paithasak chini Yakhrai TV. Bai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Bai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai. Haino hai malai kha chini chakra bai, bini khuktwi bo chwng khwnana nainai bomo hai. Puilano lamsogo dadu no. Sagra de, nongni kami amchaio bobo hai rok wngwi tong, abono twiwi nwng kisa sakhai belai chanai. Tamo khai chini o TV o lukurok nai tongwi tei sinani saimanani bagwi nongni kamini je jwngjal wng tongma rok. Ang khe to ang tei tamno sanani, bisi rokom to kok sanani kok kwrwi. Khe chini oro to jotono subida subida no bo nuk tongo. Hwnkhe prai no oro sorkar bo to jonta o onek no tin char bar minister rok bo onek kotor kotor rok bo phai thang phaio. Bo khe kam khe wngya kho. Hwnkhe asol main hinkhe tamo chini oro khe lama se nangrao. Khe dabi bo chwng sorkari ni dabi bo rijao, riya to wngya. Muide muide mano nok bo mankha koi jon khe joto baksa maya bo tongkho. Hwnkhe hai bo mai phano wngya chini aro kunu subida moton khai lai maya. Hwnkhe tabuk aini bo nok khungsa manjakno, khe latrine rok khe maya kho, nok khungsa khe mankha. Hwnkhe mai phano kunu abo subida moton khai tangla maya. Khe buphang wa rok bo korati rok bo aro subida khe maya. Hwnkhe danda pinda emne lama kwrwi wngwi rang mai phano kunu chwng rok kunu kam se subida khai la maya. Agono chini problem. Hwnkhe chini onek osubida khe lama se asol mul. Twi hindi je kunu tongnani chanani phano lamani bagwi chwng khe prai oro tongmani 70 bosor kasa kasi wngkha tongmani. Basong amal simi tongmani nidi aini bo, chwng khe to lekha nai bisi kaham khe mung pharjak ya. Mung bo thik khe twi saya ya. Khe prai aini boyos wngkha no tabuk kintu prai aini 80 bosor wng tongkha. Hai phano kagoj potro khe 80 bosor kaglak. Aiho onuman se soi rwman ba. Khe basong amal sungsa tongha, ta buching mundai thwinani kasa tongkha. Khe chini asol main khe chini subida wngnani khe tamo kuttan dabi ta sakhodi sorkar jodi chwngno develop khainani jodi nai hinkha hwnkhe bo chini Jontir bazar hoite Tulasi khobor se road wngna nango. Sudu chini simi ya, chini praino jonosadharon je oro tonwi ma, tabo nabo nai nai di, Sotto Mitha oro dare pisi joto se borok kuplung. Khe karon khe tamo lama khe kwrwi. Kintu jang pub gala, Halahali borabor, Chelaima borabor, chini bo kami. Oro khe to kuno pul pal pho se nangya. Hadu bwtak bai no chini kami kasuk phaio. Khe boro prai wngmano oro wngkha jang 2.5 kilometer, hwnkhe jang oro 7.5 kilometer. 2.5 khe bwswk wngkha, 2.5 kilometer bai 7.5 kilometer. 10 kilometer. Bisi romkha 10 kilometer hoitoba. Hwnkhe aro mide kisa kom se wng pho mano. Oro boi jero age phai su thang phaio lama rok. Khe tebo lama khe wngya kho. Asol problem chini osubida khe kunno ya, asol lama se nangrok chini khe. Abono jodi se nang sorkar doya wngkhe ba chwngno jodi naina hinkhe chwngno lama se swkang naigra thai. No ba je kuno dabi rinani phano, ri phano wngliya mo chini, nabo naidi hin chini obosta wng tongo hin mote. Chwng tamo sanani. Ting ekta it dusa twi sanani se bisi, it bisi dam. 10 teka manwi se ro 20 teka double dam ri pho se abo mal ro sok phai rao. Tabuk khano kamla bo kosaiya soje borok tina soiya. Khe nije bo aswk nukhungni kam twisa malno twisai maya. Khe no uri je kuno se wngliya chini aro. Hinkhe chwngno oro khama ha khama phaikhlai di hinya o sorkar bai khe chwng punno bason rinai. Khe aro khama amruk se jaga se kwrwi. Khas jaga ta thik tongnai, kagoj potro wng phano aro jaga bwswk bwsa, aro khama tongnai rok se jaga kwrwi. Chwng oro se jaga thwilai ang tongo. Khe chwng boro jaga mai sinani. Kuno jaga utse khe thanani jaga bo subida maliya, chwng oro thwikha hai thwi sinani se ba. No sorkar jodi diyal wngkhe bo maikha, maya khe paikha se haino tongkha paikha hinwi se. Tei tam kaisa swngmung dadu, nokno oro bwswk poribar rok tongna? Chwng oro poribar khe to emne sutu khatu laiya 25 poribar lawnai. Khali chini oro poribar ya, oro dari pisi bo tongo, nong nuk tongo, joto bo borok bai borok, joto jaga borok se pong tongkha. Oro jaga borok kwrwi hinman jaga kwrwi. Ekmatro osubida khe lama se. Mo jodi lama wngkha wngkhai, service ro dui tin bar protidin se lai tamo. Wngya Mizoram hoite rajdhani bo suja rasta. Naidi ubo biyang biyang tei borok kwrwi lama tei jaga tei ro lama khaile kuno abo kam phungya. Khe asol main jaga khe khaiya khong tongo. Betra tabuk nokni hinkha khai sudu lama, lama. Lama mankha hwnkhe norok eba bebosa banija eba thang laisu omo twi rok khai mano ta. Lama jodi wngkha khe sudu ani ya, chini jonosadharon jero basendar tonima jotono unnoti wngnai mo. Thang phai sorkar hindi nana rokom. Sorkar o phai tojonto khai mankha. Nini officer tofficer ni chwngbo cherai khnai lekha pora ruk suk jotono asol main khe lama se nangrao. Hwnkhe tei kaisa swngmung, nokni o jaga o joto da ration card rok eba wngbai khna bobo hai? Wng pai kha, khe kaisa kaisa wng ya phung tong mano abo kagoj potro. Khe je wngnai tong wng pai kha chwng purana rok, hwnkhe bo se notun poriborton khe swlaijak ya kho, abo je purana tong mano tongo. Hwnkhe norok tabuk le sorkar ni thani tabuk je hapango je tongnai rok thani norok tamo le dabi nai, tamo le kok kwcharmung nokni? Aini jora tei khe kutam naina naiya, ang khe lama mungsa se naio ang. Lama kwrwi khe je kuno man phano chwng kuno kap wngya, develop wngya. Bo tre jese bosor phano tongdi to wngnani kok kwrwi. Hwnkhe dadu ni sinimung kisa sakha de. Nini bumung? Aini mung khe Pabitra Reang hingo. Abo nini year khai? Nini boyos khe bwswk? Boyos no thaising samani chini khe to le again simi no ma phano hoite no bisi thik moto bumung phajak ya. Khe ang khe 80 bosor le ka tong kha, ka phano kagoj potro rok khe kaya phano man tongo. Atwi rok ta ani. O tabuk o thaini bumung khe tamo? Omo stand de. Pholoka para hinwi bo mung phajak oro, Riang para. Phaloka Riyang para. Phaloka Riyang para. Riyang para. Phaloka teksa Debbarma age oro tong, o khama o tong phani abo bini mung oro twisa to asar chini oro sthaniyo khe mung se khaijak yang tongo. Prai khe 70 bosor kasa kasi wngkha aro. Hwnkhe khapang takhuk tei bukhuk norok khwnai mankha na bini takhuk chakra kok bini khuktwi, borok sudu kunu nangya. Sudu lama. Lama se nango. Lama se nango borok. Norok bo phaiwi nai phaidi. Waisa swk phaiwi nai thang phaidi. Tamle hina hapang thango hapang phaio swlaijago. Tobo Tiprasarokni jwngjal kakya. Bong manthai bo manya, buphuru mannai. Wana laijak lukurok. Nai tong Yakhrai TV. Buphuru achai sinai. Naising, naising, halini rokno tei bwswk nasing sinai. Tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai. Buphuru achai sinai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini kisa nwng boron phaimani kisa sai khna rwkha chwngno. Chwng bazar ni phaio. Chwng bazar ni 10ta 11ta khe bazar ni phaima se tabuk 3ta 4ta baji thangkha. Hacham bagwi lama kwrwi twi kotor ha kotor pul pul bainani tam tam nang nang bagwi chwng oro lila oro lila khe chwng ma phaikha. Tabuk oro 3:30ta o oro sokphaikha chwng. Gari bhara le bwswk nang phi? 40 taka nango chwng. Hwnkhe thanglai sukha le bahai rok khai khai tongman? Thanglai song phano chwng 7ta bai sa thanglai song khena se khub tamo chwng. Hwnkhe kai o nwng je parani rwng swrwngnai rok, borok le thara thang na bwtwi? Ba thang phano bangkhe chini chwng rwng swrwngna pho lama odek o se chwng rwng no ma tono. Oro twi maya chini line bo kwrwi la hachang kagwi se chwng mo dukho khai se chwng oro jaga se ma twi hwnya. Chwng oro swrwngna bo hachal jaga se chwng ma tono. Hwnkhe chini oro school bo kwrwi, school bo kwrwi hwnkhe chwng kubui jaga phano bara rwi phano chwng khoksa je phano tei 50 puisa phano chwng aro rwngo ma rio. Hingkha khai tei kaisa swngmung, jodi nokni o amchaio jodi lumbui eba sak hamya rok wngwi tongkha khai, bo thaio tlangjak abo khe sai khna rwdi. Chwng, chwng kulung kwsa tong phano chwng kamla kasa chwng hajra rwngwi se chwng nije se bakhlaigwi se chwng ma tlango aro. Doctor dasa ma tlango phano chwng khuai phano tlangkha, tulasi khum phano tlangkha, je kuno jibo bo tlangkha, chwng oro ni gari bo kwrwi, gura bo kwrwi, chwng lama bo si tlangkha. Hacha mang se nokhor thanani, hacha mang se kanani, hwnkhe chwng hajra rwngno chini sago chini bipot khikhlaiya se chwng, chini bipot no twi khlaiya se chwng moni samung chwng tangwi se nini dilbari photo je kuno phano chwng ma tlango lama bagwi. Hingke tabuk aswk din, dirgo din wng phaikha, aswk bisi kwbangma laiwi phaikha, hingke nokni oro kebo je tabuk je haphango je tongnai rok, borok le norokno phaiwi kunu kebo kudo sapaikha? Age phu sajakha, age phu sajak phano tabuk age ni kwrwi kha, tabuk khe kisa chini wngko mo bubagra hinya bong kisa. Tabuk kisa kisa saijo chwngno ri tongo. Bubagra khe chubai tongo ta. Phiya ba tabuk je haphango tongmani, je haphango je tongnai rokno, borokno nwng nini kok, nini khuktwi tamo kok kwcharna muchung, nwng tamo dabi nang? Abono khe sai. Ang lukurokno sanjago, asol khe lama, current, twi, abo se wngkhe rwngnok. Abo aswkno ani tei sanai kwrwi. Hingkhe khwnai mankha takhuk tei bukhuk song, chini Tiprasa rokni bobo hai khe jwngjal kwlaiwi tong. Hingkhe takhuk nini bumung kisa sinimung kisa sakha de. Daitaram Reang. Pholokabari. Pholokabari. Acha, belai no hambai. Takhuk, sakha de. Nono chini Yakhrai TV o lamsogo, nini eba tamo bobo hai jwngjalo tongwi nwng tini kok thaisa sani kwcharna muchung. Hingkhe norok medium no puila no chini bebostha no norok sungnani bagwi chaitok phaima bai norokno hambai tei norokno chibai rio. Hingkhe chini oroni norok to problem twi no se norok ano thaisa tini kok sungo, chini oroni problem hingkhe main puila ek number demand hingkhe chini oro lama. Erpore ditiyo phainai chini oro wngkha chongpherang. Erpore 3 number phainai twi. Mo tinta chini jwngjal tongo oro o. Puila kok khe. Hwnkhe norok jodi twi lama pherang jodi manya hwnkhe aboni kunu sepsabo kwrwi ta? Aboni chwng maida maino maya le samaya, bobisot wngni thangno samaya, kintu bo tabuk jora twi chwng application bai question khe chwng ri tongo. Sorkar bo bo hai khe mane chesta khaino. Abo chwng chini thani chwng message maya kho, chwng sai maya kho abo. Hwnkhe tabuk je haphango je tongnai rokno nini khuktwi tamo kok kwchana muchung? Hambai, norok je nai tongnai joto no chini kokno nong songkha ba. Ang kwchana muchungo. Bo sara Tripura o ADC amchai o lama paiya kunu jaga kwrwi kha, ekmatro chini oro Pholoka sing oro kwrwngsa tong sio. Hinkhe omono chwngno lama khai rimai khe ba norok juge juge nono dhonnobad hingo, no sorkar no. Takhukni bumung sakha de. Acha, ani mung khe Thoronjoy Reang. Kami khai? Kami khe Pholoka Bari. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de, nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de, nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sina, tei bwswk nasing sina. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Ikono sikdi sal panani nokhaya phang chaksai phaikha. Ikono sikdi sal panani nokhaya phang chaksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwi bai o hani kothoma. Kaki, norok borok thang phaimani? Bazar thango. Bophuru thangmani? Phung hoite. Oh, para bwswk sal? Pa, omo, hakhan twi chao. Oh. 6 kilometer wngnai. Oh, gari gura rok maya da? Gari mai phano, o, halcha se chwng oro sampha maya, chwng para gari ha jang khe bahai khe thangmani ba. Oh. Omo hai khe bazar hujar rok khai chai tongjago ta? Ya khe cha tongjago, koi. Oh. Je wng twi no mang ta. Hingke lama rok le bahai chara cha nongmo? Bo lama chanai ba, hingse hingmaya hingke. Te gari rok bo manya ta? Gari rok bo maya, lama chai phano ma hingnai, hingya se yok ya hingke chwng mano ma hingnai na. Ta, hingke tabuk haphango je tongnai rok no, o lama ni bagwi nwng tamo kok kwchana muchung? Lama bo ba chwng ba lama kaham ridi hingyo. Lama kaham mankha hwnkhe sujug subida eba baniya rok bo khaithogo ta? Khaithogo hwnkhe je chanai ba dugan pho rimaio, jesa phano khemaio, je maya se maya, mainai bo tongo, mainai hinbo dugan bo khaimaya hwnkhe lama haksa hwnkhe. Nini mung khe twma wngkha? Aini mung khe Dabirong Riyang. Acha, belai no hambai do. Swinairok buphuru achai sina. Buphuru Kami Sarika. Achai sina. Naising, naising, halini rokno. Dadu, borok thang phaimani? Chwng bazar ni phaio. Buphuru thangmani bazar? Chwng phungni mane 6ta rok rwana ri thangmani bazar. Nokni koita rogo ongkhor kai koita rogo bazaro thang sogwi? Chwng nokni 6ta o thangkai ba 9ta rok khe sogwi o ta. Him thana hwnkhe. Him thana ni. Hwnkhe lama rok le bobo hai? Lama khe to ekdom je hacha mang ta chini ba lama bo hamya kutuk wng tongo tabuk. Lama rok bo hamya ta? Lama hamya. Hinkhe rwng swrwngnai rok le bahai khe laisui tong? Mane abo bo oro porinai rok oro school tongo, Pholka school o khama o tong phano oro phai mana moto ya bai no oino jaga rok sai rohor phwrwng pai ma tongo chwng. Oro mo hacham no up down khainani sombab ya. Abai oro phai miya chwng. Hostel logo heba khaba tongjaknai jaga. Tei khe onno jaga rok, tei khe tono. Hingkha khai, tei kaisa kok, no, mo lama jodi kaham wngnani da muchungjak, na bo bo hai, tabuk je hapango je tongnai rokno, nwng bo bo hai kok kwcharna muchung? Mane mo lama no, chwng je oro tongmani bo balkha, prai 60, 65, 70 bosor moto wngkha oro ha tongmani. Hwnkhe wngnai wngnai hinmani ais porjonto wngya. Hwnkhe moni bagwi khub chwng bwkhao dukho nang tongo. Mo lama khe chwng mo se joto kisu chini kunu somoi osuk bisuk wngbo chwng. Mane hor sal khe wng thangwi. Hwnkhe chwng o lama no twlangya doctor se aswkno baksa dom laio. E obostha wng tongo. Hwnkhe aboino wng lama no jahate kaham khe chwng taratari tumu sujog subida wngkha hwnkhe chini bagwi onek kaham. Hwnkhe chwrai khwnai je kunu no pora sikito khaina bo amo khe laisok lai thangna bo kaham. Hwnkhe o lama no asol proyojon khe chini lama bai twi. Jodi nong mo lama no jodi swnam rikhai, norok bo o borok rokno nainai. Nainai, je swnamnai abono chwng nainai. Chino upokar khai khe ba tam naiya tongna ba chwng. Abono khe chwng thwiyasak pauk simi ya jat. Norok tabuk sudu lama simi nang. Lama, asol khe main khe chwng lama nangrao. Je kunu jaga thana phano chini osubida wngya khe ba hor sal hwnkhe hinnani saksing sakni bo hinrok ya wng thanai, gari gura bo phai maya hwnkhe chwng bazaro salthang horthang khe tong hwnkhe no horo hinna nang thango. Iya khe ba sak hamya rok tong hwnkhe, sak hamya rok bobo hai khe tu. Abo khe mane bal tublaio. Ya abono o bal tubmano mane jang koso rugi bare jang khe ba lama rok phano domlai thang tongo. Moto bal tubna ba. Aboni bagwi belai belai dukho nang tongo chwng. Hingkhe tabuk lukurokno tamo kwchana muchung? Lukurokno kwchana muchung khe chini jahate bobesodo mo wng jeta. Hingkhe tabuk jekunu sorkar phangthok chwngno je mo lamano chwngno sujug subida khainai, bo khai chwng juge juge no bini bagwi oro ekta sriti tong sinai, aptwi hin chwng uansukjak. Hingkhe daduni sinimung khe saka di. Ani de? Nini bumung tamo? Ani bumung khe Nugurai Riyang. Ang oroni kamini Chaudhary no. Para khe boro? Para khe chini oro Pholka. Pholka kami. Kami. Bai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Bai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thele hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thele hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naiwi nasikdi sal panani nokha yaphang chaksai phaikha. Iko nasikdi sal panani nokha yaphang chaksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk naising sinai, tei bwswk naising sinai. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru.